Шумбрачи еще весть. Так, вот. Колминек, течи? Паро. Ну, минь тынк марто уже теевинек содавиксэкс. Ней э, вечкевикс тонавтницян, вечкевикс ялгинень, вечкевикс оинень э, ушодсынек. Кода умок тынь сёрмадтадо эрзянь кельсэ эсь произведениянк? Тон колмо иеть сёрмадат. Полина? Ансяк карми сёрмадомо пек паро. Даша? Вейке ие. А Дашань бокасо вакссо кияк арась? Колминестэнть. Ага, то паряк мерян кияк тосо неяви. Ну, паро. А, течи минь тынк марто ютавтано семинаронь кондямо, вишка семинаронь кондямо. Кияк семинарс э, Саранскоев яксесь, ардтнесь? Эзиде. Угу. Терднидизь? Эзидизь. Ну, зярс эзидизь тердни, секскак минь тынк марто ютавтано. Пек мон тынк а карман тонавтомо, кода сёрмадомс эрзянь кельсэ, мекс а карман тонавтомо. Секс мекс кода сёрмадомс, содатадо ансяк тынь. Се толнэсь, се пазонь толнэсь, сёрмадома толнэсь, конась тыненк паздонть пельде максозь. И вот Никита ловнызе миненек эсь сёрмадовксонзо. Никита пек паро сёрмадовксот, ансяк седе товгак сёрмадт. Монгак истя жо, зярдо вишкинька ульнинь, зярдо тень ульнесь истя жо, зяро, ну, карминь сёрмадомо ветеце или котоце классто. Васенце сёрмадовксом истя жо ульнесь нолдазь Чилисемасо, кенярксом ульнесь пек покш. Секскак седе тов тонавтыцям истя жо монень кортась, сёрмадт, сёрмадт. Сестэ эзинь чарькодть, мезекс эряви сёрмадомс. Но ялатеке сёрмадынь, мейле эрямось невтизе алкукскак сёрмадомс эрявсь, эрявкшнось. Секскак а карман тынк тонавтомо, кода эряви сёрмадомс, секс мекс кияк а лезэв валт тыненк а максови, кода алкукс эряви сёрмадомс. Секс мекс се толнэсь, конась эйсэнк, се седе вадрясто. Пазонь толнэсь, пазонь сяткинесь эйсэнк, седе вадрясто соды, мезде эряви сёрмадомс ды кода эряви сёрмадомс. А, а вана мезес эряви тонавтнемс, те эрзянь келентень. Сёрмадыцятне, эрзянь сёрмадыцятне, эрзянь сёрмадыцясь зярдояк а карми вадря сёрмадыцякс, бути сон беряньстэ содасы эрзянь келенть. А вана кода тынк койсэ содамс, кода минь эрзянь келенть содасынек, вадрясто или беряньстэ? Вот минь карминек эрзякс сёрмадомо. А вот кода содамс, мон вадрясто келенть содаса или беряньстэ содаса? Истямо кодамояк упражнение или тестэнь кондямо истямо уле, конась минь кода арсетядо? Эзидизь маря. Кода содамс, содасынек минь эрзянь келенть вадрясто или беряньстэ содасынек? Да, виде, виде. А кода содамс минь вадрясто содасынек эрзянь валтнэнь или арась? Ну, Угу. Виде. А Никита кода так произведеният истят ловны, зярдо тос те произведениясонть, эрзянь произведениясонть сёрмадовксонть кезэрень валт улить? Угу. Кодат ял произведеният ловнат? Кинь произведениянзо ловнат? Мон произведеният ловнан Пурга, например, Пек вадря произведениясь. Кузьма Григорьевич Абрамовонь пек вадрят произведениянзо. Абрамовонь разной эрьва кодат стихотвореният. Вот умок эрзянь кельсэ ютынек Бебанонь Виде. Сонетэнзэ, пачканзо. Сияжаронть истя жо, Радаевень, Сияжарось тоже истя жо вадря. Эрзянь кельсэ ловнынк? Эрзянь кельсэ. Сон еще ули рузокс ютавтозь, ули эрзянь кельсэ. Эрзянь кельсэ, пек паро. Ну вот ванодо, сайдяно саемга сайсынек рузонь текстэнть, любой рузонь текстэнть. Кодамо рузонь кельсэ произведения тынь сейчас ловнотадо? Рузонь литературань, рузонь литературасто кодамо произведения тынь ловнотадо? Есенинэнь. Вот сайсынк саемга Есенинэнь валморонзо ды снартсынек ютавтомс неть валморотнень. Бути неть валморотне сонзэ валморонзо ютавтовить, или же саемга Пушкинэнь кодамояк прозанзо, или же Лермонтовонь, Некрасовонь, Толстоень, бути миненек топавтовить те тевесь, бути миненек ютавтовить те вана рузонь кельстэ эрзянь кельс, лисни минь вадрясто содасынек эрзянь келенть. Бути жо минь васенце жо строчкасто саезь карматано кодамо-бути стакачить вастневеме, минь а содасынек, кода, например, вдохновение валось ютавтови или еще мезеяк кодамояк валось, сестэ минь беряньсэ содасынек эрзянь келенть. Ламот кортыть тынк эрзянь кельсэ, эрзянь келесь пек кажов, секс мекс рузонь келесь седе сюпав. Тевесь аволь сеньсэ, кода-бути келесь седе сюпав, седе кажов. Тевесь вана мейсэ. Кодамо-бути келенть минь вадрясто содасынек, кодамо-бути келенть минь берянсто содасынек. Вот вадрясто содамга эрзянь келенть мезе эряви теемс? Виде. Виде. А кода арсетядо, мезе именно эряви васняяк ловномс? Косо вана неть вана эрзянь келенть танстезэ, эрзянь келенть зэмезэ? Валксто. Виде. Да, виде. Вот ванодо, мон васняяк тыненк меревлинь ловномс фольклоронь произведениятнень. Мекс? Минек фольклорось, эрзянь фольклорось пек сюпав. Ды тосо улить как раз кезэрень эрзянь валт. И кода Леонид Седойкин минек сёрмадыцянок мерсь, минек литературась, эрзянь литературась, конантень малав сядошка иеть, те вишка вирьпулыне покш вирьпулонть, то есть фольклоронть вакссо. Секскак бути ули меленк содамс вадрясто эрзянь келенть, ловнодо фольклоронь васняяк произведеният, мейле седе тов можете ловномс од сёрмадыцянь, одтнэнь сёрмадовксост, Кузьма Григорьевич Абрамовонь сёрмадовксонзо мон бы тыненк меревлинь ловномс мекс. Сонзэ сёрмадовксонзо сёрмадозь эрзянь синтаксисэнь коряс. А эряви стувтомс, бути минь ловнотано рузонь кельсэ произведеният, сынь сёрмадозь рузонь синтаксисэнь коряс. Кода тень чарькодемс, рузонь синтаксис ды эрзянь синтаксис? Эрзянь синтаксисэсь аламодо а моли рузонь синтаксисэнть ёнов. Мейсэ тевесь? Тевесэнзэ эрзянь кельсэ арасельть васняяк сложно подчиненный союз. Ну, васняяк истят союз, кода что и штобу. Истят союзт арасельть. Бути минь ловносынек Мастораванть, тосо вейкеяк что и штобу арась. Бути минь ловносынек фольклорной материалтнэнь, тоже тозо истя жо что-то и штобу арасель. А вана кода ютавтомс валрисьменть, конасо рузонь кельсэ ули что и штобу. Тень коряс улить зярыяк, зярыяк метод. Васняяк сайсынек глаголонтень педявтсынек га суффиксэнть. Например, ламо эрзянь келень парсте содамга, эряви ламо ловномс. Кода руз те эрзянь синтаксисэнь коряс. То есть эрзянь келенть парсте содамга эряви вадрясто ламо ловномс. Бути жо ёвтамс рузонь синтаксисэнь коряс, минек лиси штобу содамс, штобу вадрясто сёрмадомс эрзякс, эряви ламо ловномс. Истя? Вана теньсэ. И Кузьма Григорьевич Абрамов, Абрамовонь произведениясо сонзэ келезэ пек шожда мекс. Тень тувталонь коряс. Сон сёрмадозь эрзянь синтаксисэнь коряс. И как раз Кузьма Григорьевич Абрамов васенцекс сёрмадыцятнень эйстэ кармась кортамо эрзянь келенть аволь истямо синтаксисэзэ. Кодамо рузонь кельсэ. Секскак, зярдо кортыть тенек, эряви рузонь кельсэяк ловномс, эрзянь кельсэяк ловномс. Те виде. Ансяк а эряви стувтомс, рузонь кельсэ ловнозь минь ловнотано рузонь синтаксисэнь коряс, а вадрясто эрзянь кельсэ сёрмадомга эряви миненек ловномс васняяк эрзянь произведеният. Ды те произведениятнесэ, неть сёрмадовкстнэсэ ванномс, кода те, кода ёвтазь те, те или тона арсемась. Вот панжсынек ней се файлонть, конань мон тыненк кучния, тесэ минек Эрьмезь поэмасто саевкст. Вот саемга. Марятадо эсень? Да, вот варштасынек Эрьмезь поэмасто саевкст. Васенце ниле строчкатнень Никита ловносынзе. Аволь эрзякс? Сокордавсть эрзят. Ямксосткак пурназь? Угу, паро. Куншка видьс путык те, те лопинесь ансяк вейке тынк икеле, да? Ага, чарькодинь. Вот ней ванодо. Минь карминек тынк марто фольклоронь текст ловномо. Кода минь карматано фольклоронь текст ловномо? Бути вот ниле строчкатне ловнынек. Ули арась тесэ неть строчкатнесэ кодамояк асодавикс эрзянь валт? Варчасынек неть строчкатне ютавтомс. А содавикс эрзянь валт улить тесэ? Кодат? Кода? Ёразь, да, виде, причастие, ёразь. Вот ванодо. Бути минь карматано ловномо кодамо-бути эрзянь текст и кодамо-бути валось миненек тосо а чарькодеви, мезе эряви теемс? Валксто, да, эряви варштамс валксто. Но течи тынк валксонк таркас карми Ольга Михайловна, секскак мон тыненк ёвтаса. Ёрамс те анокстамс. То есть приготовить. То есть ёра здесь приготовленные. Казнескак ёразь, то есть приготовленные. Угу. Кодаяк, кодамояк паряк лия вал нетяно, а содавикс. Кашкить. А кода чарькодемс кашкить? Смустень коряс. Сокордавсть эрзят, коткудавкс кашкить. Коткудавось те мезе истямось? Коткудав. Истя жо. Те муравей. Ну, а кашкамс? Кода мура, э, коткудав не буде кармить безмолдомо кашкить? Да, суетятся, кашкам суетятся, или же безмолдомс виде, виде. Паро. Так. Сокордавсть эрзят, а сокордавсть, кодамо вал э, смустьсэ те саште? Да, да, виде, молодцы, умницы. Та паро. Седе тов Полина ловны. Маризе Эрьмезь налонь сэредьксэнть. Сэредьксэнть. Сэредьксэнть сыргозсь удомсто тей-тов ангордась. Паро, варштасынек, тесэ улить арась а содавикс валт? Ангордась. Ангордась, паро. Кодамо смусти, кода тынь арсетядо, кодамо смусти тесэ саевсь? Саезь. Да, то есть схватился. То есть те, кто ангордась, схватился, а то мезеяк арась. Паро. Седе тов, Даша. Ансяк котова мартост а моры, курго а панжи, цимбельк а мери, Сурань чиресэ риксэ аварди, жаны потмаксос, неи эськанзо. Паро. Вот тесэ кодат асодавикс валт минетяно. Цимбельк. Цимбельк, да. Вот кода чарькодемс фразеологизманть, кемекставозь валсюлмавксонть цимбельк а мери. Да, то есть тимбиль камере, то есть а мизолды, то есть не улыбнется даже. А тимбиль, где вон как раз мизолксось улияк. А вон риксэ аварди, кода чарькодемс? Пек аварди, виде, виде. Вот ванодо. Минь саинек а, ансяк колмо саевкст, Эрьмезь произведениястонть, конась Яков Кулдуркаев сёрмадызе, и те произведениясонть пек ламо истят валтнэде, конатне именно кезэрень. Вот мон васенце группантень кевкстинь, ёвтадо монень инескеть кезэрень валт. Ваны неть, действительно, алкукскак, кезэрень валтнэ. И бути тынь кодамояк фольклор карматадо фольклоронь текст, эрзянь кодамояк, тосо пек ламо кезэрень валтнэде карматадо истя жо ловномо, мейсэ тынк тевенк ашти. Ловнодо смустень панжозь, то есть мезе эряви чарькодемс, мезе тынь ловнотадо. Ды бути кодамояк смустесь тыненк а панжови, а содатадо кода сон ютавтови, эряви ваномс валксто. Бути валксо арась, эряви кевкстемс тонавтыцянть. Паро? А ней вана те васенце тевесь. Ней вана эрзянь синтаксисэнь коряс кортамсто эряви ловномс Масторава эпоссто саевкст. Ульнесь истямо эрзянь прявт Кудадей. Так вот, сон куломадонзо икеле макссь кармавтомат эйкакшонзо ды нуцьканзо туртов. Ловносынек миньгак мезе сон кармавтсь эйкакшонзо туртов. Никита, васенценть ловнык? Кирдеде прясонк. Эйдем, эйдем, идем те дикий, эйдем те ребенок. Угу. Вот варшасынек куншкас путык, варшасынек ютавтомс. Давайте ютавтсынек. Весе вейсэ. Да, на всю жизнь пингень перть, в течение всей жизни. Угу. Ага. Виде. Превс путомат. Те мезе истямо превс путомат. Да, да, да. Превс путомат те аволь слова. Слова те валт, а вот превс путомат те тонавтомат. То есть заветы или именно кармавтомат. Угу. Эйдем. Ага, тенк ёвтан. Я вам скажу, виде. Угу. Эрямонь лувдо. Ага, а кода чарькодьсынек лув валонть смустензэ ваны тесэ? Лув. Те мезе истямось лув? Бути минь валксто сайсынек? Да, основа. То есть жизненные основы лув в, основ, в основном сонзэ аволь вейке смустензэ, зярыяк смустензэ. Васняяк сон как основа, жизненные основы или устои жизненные. Сон мезе мери, я вам сейчас открою жизненные устои, арсема, то есть мысли о жизненных устоях, дословно. Паро, седе тов, Полина ловны. Чачить ломанекс, ломанекс эряк, сестэ уцяска карми раштомо. Паро ломанекс стака улемс, шожда эрямонть канстонь кандомась. Паро. Давайте ней ютавтсынек мезе тесэ. Чачить ломанекс, ломанекс эрят. Ваны сонзэ уже эрямонь лувонзо тусть. Виде. Виде. Угу. Виде. Угу. Шожда эрямонь канстонь кандомась. Ага, паро. Сестэ Даша. Алкуксонь. Угу. Вот ней ютавтсынек, варчасынек ютавтомс. Алкуксонь лувось, да, то есть настоящий смысл имеется в виду жизни. Тогда муеви найдется. Угу. Угу. Когда, еще есть? Видячи. Правда, когда правда его основа или опора. Паро. Седе тов. Никита. Кода вейке чувтнэ виртнесэ, истя вейке ломантне велесэ, нармунесь азор, вере менельсэ, калось морясо, лейсэ ды эрьксэ, ломанесь эрьва таркасо азор, ськамонзо Пазонть тюссо теезь, ськамонзо Пазонть превсэ сон превей. Паро. Вот не варчасынек таго ютавтомс весе вейсэ. Кармят мясо в деревне, вирь, в лесу. Угу. Такие, такие разные люди в селе. Виде. Угу. Птица, птица хозяин в небе. Да, высоко в небе. Угу. Рыба. Виде, виде, рыба. Рыба в море. Ага. Осенью. В речке и озере, ага. Ломанесь? Так, человек, ломанесь человек, Угу. везде хозяин. Да, в любом месте хозяин, паро. А, один по подобию. Да, вот пазонь тюссо, кода чарькодьсынек. Оба сделал. Да, вот ули рузонь кельсэ истямо выражения по образу и подобию. А вот минек эрзякс истямо арась. Минек пазонь тюс, то есть пазонь тюс ули ломаненть, пазонь тюс ломаньсэнть уле, то есть по образу и подобию. То есть дословно ютавтови как цвет Божий, то есть ломанесь как цвет Божий. То есть один человек сделан по образу и подобию Божьему. Истя? Паро седе тов. Ськамонзо? Один Божьим умом богат. Виде, то есть сон ськамонзо пазонь прев тейсэнзе, аволь ракшатне ладсо. Ракшатне ансяк ярсыть, венелев якить, мезе бути тосо хищниктне, мезе бути тосо кундыть, а ломаненть ули вере, кода меремс арсеманзо, те пазонь превсэ. Паро седе тов ловнотано меельцесь. Паро авасо кудочись паро, вадря цёрасо кардазось вадря, паро нить полат, Да, седееть моры. Паро авасо. Хорошей женой Угу. дом хорош. Виде. Вот тесэ вана эрзянь синтаксисэсь неявияк. Те валмеревксэсь или же валрисьмесь сёрмадозь эрзянь синтаксисэнть коряс. Так, минек. Двор хорош. Угу. Хороший хозяин, двор хорош. Виде. И седе тов. Паро нить полат. Хорошим мужем и женой сердце поет. Да, вот тесэ, вот неть валрисьметнень ютавтомсто минек стакачить. Мекс. Сынь сёрмадозь эрзянь синтаксисэнь коряс. Бути кармамс ютавтомо сынст рузокс, эряви сынст рузонь синтаксисэнь коряс. Кода? Паро авасо кудочись паро. Кода лиякс ёвтавлинек минь? Бути кудосо паро авась, сестэ кудочиськак, кудосонтькак весе паро ванькс. А эрзякс бути сестэ нардазь, арась, сыненст а эрявитяк, и лияды ансяк зэмесь тосо смустесь. Причем ванодо союзна арасть паро авасо, хорошей женщиной, кудочись паро, то есть и дом хорош. Кудомояк арась. Вадря цёрасо наоборот. Бути цёрась кудосонть вадря, кода лиякс меревлинек, мезе? Сестэ кардазоськак паро. Истя? А тесэ кода сёрмадозь? Вадря цёрасо тире, кардазось вадря. То есть тесэ минь союзной того же ёртынек, тарказонзо путынек тире, и теке же смустесь теке же лиядсь. Но сон седе мазыстэ лияды. Так вот, зярдо тынь карматадо эрзякс сёрмадомо, вана неть штотне, штобутнень снартнеде а сёрмадомс. Мекс? Сынь а эрявить, сынь мешить ансяк. Ды рузонь синтаксисэнь коряс, кадык рузонь писательтне, сёрмадыцятне сёрмадыть, а эрзянь эрзянь сёрмадыцятнень туртов эряви снартнемс сёрмадомс эрзянь синтаксисэнь коряс ды меельце валрисьмесь паро нить полат, седееть моры. То есть, если в доме хорошие, рузокс кода, если в доме хорошие муж с женой, значит, сердце поет. А тесэ паро нить полат, седееть моры. Зэмесь лиядсь, тирэсь ютксост, весе лиятне нардазь, сынь а эрявить. И вана бути тынь карматадо кодамояк фольклоронь произведения ловномо, вана ваннодо мезе лангс, кода сёрмадозь валрисьмесь, чтобы тосо аволь ульть кода так что-то штобут, и ваннодо кодат кезэрень валт тосо улить. Сехте ламо кезэрень валтнэ фольклорной сёрмадовкстнэсэ, седе тов одтнэ, одтнэнь сёрмадовкстнэсэ, од сёрмадыцятнень сёрмадовкстнэсэ истя жо ули. Сыньгак истя жо Евгений Четверговонь романтнэсэ пек ламо кезэрень валт. Сынь сон стакасто ловновияк тень кис. Кузьма Григорьевич Абрамов сонзэ пек вадрят, пек шождат. Александр Араповонь истя жо вадрят. Людмила Рябовань, Любовь Дергачевань можете ловномс, Никул Эркань можете ловномс. А ней вечкевикс оят, кунсолосынек тынк сёрмадовксонк. Никитань паряк кодамояк ещё ули сёрмадовксозо? Паряк ловносы? Никита, тон яла сеедьстэ эсь сёрмадовкстнэсэ ловнат лиятненень? Киньгак ловнат? Авать туртов ловнат? Авать туртов ловнат? Паро. Ага, седе пек сон мезе корты? Вадрят? Сон лиясто шнатан, лиясто мейле, што ули кодамо бути истямо, ва истямо, косо эряви полавтомс. Виде. Угу, паро. Кунсолотано, Никита. Мон, мон мелем ули ловномс вейке пьесам, Мейле мезе пачтямизь реклама. Паро. Мезе пачтямизь рекламась. Угу. Талант налксема, налксицятне. Лиза, Федор Лизань мирдезэ, Миша цёрыне, Толя Мишань ялгазо. Паро. Никита, и инескеть, нолдык чумом. Давайте явшасынек неть рольтнень, неть валтнэнь тынк юткова. Седе минек истя вадрясто тевенек туи. Паро? Куншкас путык, рольтнень явшинк. Васенце сценась, велень кудо потмо. Лиза аноксты ярсамопель, ладси модамарть, Миша озадо стувор экшс. Ярсы ламбамо пельде. Сонсь ваны ней кандовить газетанть. Миша. Авай, кода арсят, деятельтнень кудонтень зяро карми? Лиза. Кавто, нама, а то мезе ладсо а пряс путурить. Пятице класс пачколить, а тетят кода сак. Мон содаса, тонавтыцясь эрьва уроксо кевкстни эйсэнек, ды вана телевизорсо кортыть теяк. Лиза, кода лият, мезть авардят? Миша кемекстась. А лавка, зяро келя карми бути вейкентень путовить вейке, каршонзо вал саевсь. Колмо. Истя, истя, кемекстась од тейтересь. А, Лиза, а те вана да, истят чавка прят оштё телевизорсо а невтить. Паряк, школасо тонавтнемс паро отметказо арасель, а сонсь оштё ломаненть манчи. Старик, старик Федор, школасо пелькстамо. Мезть пелькстатадо ават-цёрат, вайгеленк кудыкеле марявить, ярсамот пись? Лиза, пись, ютак, ютак, васня пееть Ванькскавтык. Нардамось оносо пулосо поводезь. Э-э, Миша, озак седе малав, яма чинеденть пекеть пешкедьке. Ужо пенчть кандан, уцясь ярсамо. Я эно, я эно, ёвтнить мезе кисэ пельсмос пейде. Лиза, оно цёрась пачтясь ней, келя, бути вейкенть путомс вейке, карми колмо. Кемат? Ды мик телевизорга ёвтась: Вай, вай, кода кармась менчеме сельмензэ, манчеме сельмесэть ванты ды манчи. Ну и мезе? Те а покш зыянось, мон уш арсинь мезеяк алкукс теемс. Лиза, а тон мейсэ од тейтересь эно аштят? Кодамо эштё од тейтерь, тевстэ эзить лисе? Мон эзинь лисе, а вана тон иля лисе, одтнэнь превсэ ней мезть, апарот иля учне пельдест, оштё телевизорга невтьсызь пуло корёнсо те тейтерьканть эряви пурда. Да седе тов мон чумонь ловномо. Секс мекс тынь а ардасыця произведениянть. Паро, паро. Карми седе шождынестэ ловномс. Давайте, давайте. Ужодоя паро ды пелькстамс. Авась, пек ламо ульнесь муськемань порошоксо кортась, а тонсь пижнеме. Лиза ачелгадозь. Азё тестэ нолгов пуло, тонгак тетять ёно аштят. Миша оймавтылизе. Авай, мейс ацирьгалят, нолдык тумот, мон ансяк пекеть пештинь. Федор. Ужо, Миша, авать эсень кисэ, сонськак а соды мезень кисэ ацирьгали. Омбоце сценась. Теке кудо потмось, каштмолема. Авась ки лангсо ванськавты пенчть, вакан. Ярсамодо мейле. Федор тусь важодеме. Миша икеле кудосо. Толя. Толя. Шумбрачи, Лиза патяй! Миша кудосо? Лиза. Кудосо, ютак икелев. Толя. Лангсо. А ютан. Сеери. Миша, адя седе курок ушов, тосо ялганок оскасо налксеме ютавить. Минекак тердимизь. Миша. Ну, авай нолдасамак? Лиза. Азё, ансяк а кувать. Урокот вандынень апак тее. Цёрынетне туить. Лиза лиси икеле кудов. Кармавты телевизоронть озыть диван лангс. Теке шкане невтить реклама муськемань порошкадо, конадонть кортась Миша, авась тейнезель. Паро. Всё, весе прядовсь. Прядовсь. Да. Паряк оштё мезеяк миненек ловнат? Пек мельс тусь произведениясь. Кодамояк паряк ёвтнема ней ловнат миненек? Никита, теня лоткавтсынек, а то тесэ минек интернетэнек вейке школас. Ага. Седе тов кулсоносынек Полинань. Ну, давайте. Варштак, Даша, тундось сась, ловнесь ламо кармась, чизэ мизолды тенек, ушов терди эйсэнек, адя курок листяно, кудыкелькс нолдатано, Лазонь Димань серьгедьсынь, кадык мартонок кекшнить. А омбоце валморось. Тон пек мазат, пиже видьме, яксян мон потмоват свал. Капшан тонеть, пиже видьме, ёвтамо мон паро вал. Сакшнан тонеть инжекс кизна, тон казнеть монень ванстат. Пурнан пангинеть кептерне, а кедьгес кочкан ягодат. А колмоцесь. Телесь минек велес сась, ашо ловне тенек кандсь, ловнесь моданть киртизе, тундостонзо мадстизе. У а уток, уток модине уток, овсе, овсе модине омсек, тунда мекев сыргозят, сюпав, сюпавчи тенек максат. Нилецесь. И а Инечи, весе масторонть кирдят, Инечи, весе масторонть мизолды, Инечи, Христ, а Христо, Христос вельмесь, Инечи, алкукс ведь а вельмесь. Неть монь авольть весе валморон, мон эштё кудосояк улить, нетнень мон кой-мезть мартон саинь. Угу, паро. Ну, арсян, Дашаяк истя жо вадрясто сёрмады. Сон ансяк течи стувтынзе саемс. Истя, Даша? Угу. Вот, ванодо, монь пек мельс тусь и Полинань сёрмадовксонзо, ды Никитань сёрмадовксонзо. Никитань сёрмадовксонзо те уже покш ломанень туртов сёрмадовкс. Никита, ансяк иляк кадт те тевенть, седе товгак сёрмадт, и тон можешь сяткоудак кучомс. И арсян, пек вадрясто тон содат, кодамо пьесанок сёрмадыцятнеде пек аламо, и кортави тесэ, кортави, кортыть пьесань жанрась, те пек стака жанрась. Мон арсян, тесэ арасть кодатак стакат или шожда жанрат, улить ули се сятконь пазонь сяткинесь или сёрмадомань толгинесь, толнэсь, конась бути пазось максы ломанень туртов те сёрмадомань толнэнть, сонензэ те жанрасо седе шожда сёрмадомс. Конань буди, кинень буди седе стака сёрмадомс валморосо, саемга, Никитанень седе шожда сёрмадомс пьесат, ёвтнемат, но стака сёрмадомс валморот, стихотвореният. Истя? Ды мекевланг, Полинанень седе шожда сёрмадомс валморот, но седе стака пьесат. Секскак, Никита, иляк стувт те тевенть, седе тов поладт, ды арсян эйстэть вадря од сёрмадыця лиси. Секс мекс эрьванть эсензэ вайгелезэ ды эсензэ питнев литератураськак. Вот ванодо, улить колмо ловномань видт. Вейке ловномасонть, вейке видэсь, васенце видэсь, те зярдо ловныть ансяк минек сельменек, лиясто истят эрсить марто, сайсынек книганть, панжсынек, карматано ловномо. Мезе а минсь, минсь сельменек тосанча ловныть, а минсь лиядо арсетяно, мезе, ков течи молян, мезе теян, мезе раман, ловны ансяк сельметне. Истят улить ловноманк тынк? Истят эрсить. Те васенце видэсь ловны ансяк сельменек. Омбоце видэсь, зярдо аволь ансяк сельменек ловныть, ловныть истя жо пряудемесь. Пряудемесь чарькоди, мезде моли кортамось. Ды колмоце видэсь, те зярдо сельметнеде ды пряудементь башка пряудемесь те мезе стямось. Головной мозг, да, то есть головной мозг, паро. Пряудемеде сельметнеде башка ловны еще седеесь, оймесь. Ды вана те се произведениясь, конанть минь ловносынек седейсэ, аволь ансяк пряудемесэ, аволь ансяк сельмесэ, те произведениясь кадови минек превс, кадови минек мельс пингенек перть. Минь куломазонок те сёрмадовксонть а стувтсынек. Ды вадря сёрмадовксось, мейсэ сон явови, сон сови ловныцянть седейс. Вана васенце тенязо ёвтнемазояк Никитань монь мельс тусь, ды пьесазояк Никитань мельс тусь. Сон явови лиятнень эйстэ. Мон сонзэ кода чарькодемс вадря сёрмадовксось или берянь, сон ледстяви, сон помняви. Мон вана ванды акстян ды карман Никитань пьесанзо ланга арсеме. А лиясто сон сёрмадыцянть ловнат произведениянзо рузонь кельсэ, эрзянь кельсэ, сон теке вадряяк, теке мазыйстэяк тосо сёрмадозь, и валтнэяк пек вадрят. Но омбоце чистэ стят, мезеяк прявс уже а леди, мезеяк а помняви, те кода? Эзь помнявт, те седейс эзь тока. А сёрмадыцянть кодамо сехте прявт топавтомазо тевезэ? Те саемс нал, налчирьке. Налось те мезе истямось? Стрела. Стрела, да, стрелась. А стрелань таркас сёрмадыцянть мезе? Ручка. Валось. Ну, ручкась, да. Ки кода сёрмады ручкасо, карандашсо или видсты компьютерс? Валось. Да, ручкасо, лиясто ручкасо, лиясто карандашсо, кой-кинь, кой-кинь мельс тукшны сеске же секе басом эряви компьютерс тозонь тейнемс. Но те кинень кода мельс леди. Ки сразу может компьютерсэ, а мон, например, ручкасо саемга сёрмадан. Вот. Так вот, сёрмадыцянтень эряви саемс нал, налчирьке, и налонть нолдамс видстэ ловныцянть седейс. Мезекс? Эрьва налось те эрьва вал, эрьва валось. Кода васняяк Библиясонть сёрмадозь, в начале было слово. То есть валонть пек покш смустезэ. И сёрмадомань сяткиненть Пазось аволь весенень максни. Кинень-бути максни сёр артомань, например, рисование, кодамояк ёрокчи. Кинень-бути максни скульпторонь ёрокчи, чувтосто керсемань ёрокчи. Кинень-бути максни пейтькшнемань ёвтнемс, например, саемга, тосо вадрясто машты, тосо анекдот ёвтнемс, те истя жо маштомачи, те истямо жо талант. И сёрмадыцянтень, сёрмадыцянть седе покш ответственностезэ Пазонть икеле, мекс сёрмадыцясь лия искусствань видтнэде явови сеньсэ, сонзэ седе покш домкачизэ. Ёвтнемасо или валтнэсэ ёвтави весемесь. Можна ёвтамс эпопея сёрмадомс можно, можно ловномс или же сёрмадомс эпохадонть, можно эрямонь ломанень эрямодо кортамс. Лия видтнэ, искусствань видтнэ, а минь кодат искусствань видт содатано? Живопись, архитектура, музыка, сеть тешкстыть кодамояк башка ёнкс, то есть один эпизод. Артоксо артозь вейке эпизод. А сёрмадыцянтень Пазось максы аволь верь, аволь весенень, секскак сон максы те сёрмадомань сяткиненть. Ды те сёрмадомань сяткинесь лиясто Пазось максы ломанентень те сёрмадома сяткиненть, а ломанесь мери эсензэ пачка, ды мезекс монь те сяткинесь, мезекс эрзянь кельсэ тосо сёрмадомс, молча карман сёрмадом вона, микшницякс вана туян важодеме, ды пек паро, а тесэ вано. Те вана седейсэнть, те сёрмадомань сяткинесь ули, и мейле Пазось зярдояк кевкстьсамизь минек, тон кодамонь топавтык мелем или эзик топавт, мон тонеть вано кодамо ёрокчи максынь, а тон монень мезеяк кандыть вадря? То есть миненек эряви тень топавтомс. Лиянень максы, например, артомань ёрокчи, лиянень пек парсте морамонь ёрокчи, лиятне, например, пек парсте морыть, а миненек макссть мезть? сёрмадомань ёрокчист. Ды бути сеть ломантне, конатне те вана сёрмадомань ёрокчинть ёрцызь шукшпряс, кортыть эрзянь келесь, эрзянь литературась ялатеке кулы, а карман мезеяк те кельсэнть сёрмадомо, тевесь аволь теньсэ кулы а кулы. Тевесь минек ответственностенек Пазонть икеле. Сон минек максызе, эряви сонзэ топавтомс, эряви сёрмадомс. Ды бути минь Пазонть тердсынек сонзэ марто сёрмадомс кодамояк валморо, кодамояк ёвтнема, пьеса, ваны теньсэ, минек эрямонь смустенекак ули. Секскак, Никита, арсян тонеть ансяк весень паронть, ды арсян Пазонь чаткиненть тон а а кадсак, ды седе тов кармат сонзэ топавтомо. Тонть пек вадря, арсян, пек ламо ловнат эрзякс. Истя? Истя ули. Полинаяк истя жо ловны, ловны эрзякс. Да, секскак илинк кадо те тевенть, седе товгак ловнодо ды седе парсте паро ловномс эрзякс. Рузокскак истя жо можете ловномс, но седе парсте ловномс эряви эрзякс. Секскак мон арсян тенек весементь, весемень паронть, икеле пелев пек покш шкинемань топавтовкс, седе ламо сёрмадодо ды кучнодо. Кучнеде сынст Чилисемав, кучнеде сынст Сятков ды илинк орто те сяткиненть. Секс мекс сон аволь весенень максневи. Паро? Сюкпря тыненк. Ансяк литературань уроконок вейке. Секскак мезем только ван ансяк ловность кудосо. Аламошка сутнек ловномань. Ды литературань урокось ветеце классто, ансяк не ушодовсь сынст урокне. Секс ансяк тонавтнетяно и ловномо, и сёрмадомо, терявтнить ансяк. Ну, мон вадрясто чарькодьса, мейсэ, мейсэ тевесь. Ялатеке, кадык кудосо ловныть. Саемга, мон зярдо школасо тонавтнилинь, мон теекшнинь эстень эрямонь чинь лув, то есть расписание дня. Те расписаниясонть мон сёрмалинь, ваны, те шасто мон сан кудов, те часто саезь мон ярсан, седе тов мон ваны тосо аванень лездан мейсэяк, и седе тов мон карман уроконь тееме. Уроктне кавто часонь ютазь прядовить, и седе тов мезе карма тееме? Оля шка. Ютко шка, мезе мель сень тейть. Мон тосо ульнесь сёрмадозь, кодамо часто саезь зяро видс мон ловнан кодамояк произведения, мон пек вечкилинь книгань ловномо, ды эсень монськак пельчасонь шкань ютазь мон терявтнинь мезе-бути эрзянь кельсэ сёрмадомс. Тыньгак истя жо можете. Ды ловномс эрзянь кельсэ, минь тынк марто уже кортынек, кода ловномс эрзянь кельсэ. Паро? Паряк, Светлана Ивановна еще кода так арсеманзо улить, кармавтоманзо? Арсян седе товдак, вана неть тейтерькатне а кадомс те тевенть. Сынст ули, вана истямо сёрмадомань толнэсь. Эряви невтемс седе тов, седе пек кирвазтемс те толнэнть. А мадстемс. Мон арсян лездамс тенст косо. Виде, виде. Ну, миньгак карматано лездамо. Секскак арсян ансяк Пазчангодть, Божие благословения тыненк, ды арсян тевенк туи, ансяк илинкат. Сюкпря тыненк пек покш, мелем течи пек витинк, алкукс, эрзякскак весе вадрясто тынк марто кортынек, ды кезэрень валтнэньгак минь тынк марто ледстинек, ды тынь монень эсенк сёрмадовксонкак ёвтынк, ловнынк. Сюкпря тыненк покш. Ды пек покш сюконямот сынст тонавтыцяст туртов. Истят вадря эйкакшт кастрясть, кастасть. Секскак сюкпря тыненк пек покш. Вастомазонок.